Olá, belun sira, di'ak hotu ka lae? Benvindu mai kanál Família do Seu Rebocho. Ba sira ne'ebé foun, ne'ebé maka seidauk koñese ha'u, ha'u-nia naran Mana Ina. Ha'u iha Portugal, hamutuk ho ha'u-nia oan na'in-rua, no mós ho ha'u-nia la'en. Ok, hanesan imi haree iha ha'u-nia thumbnail, ohin loron ha'u sei hanorin ba imi kreme ne'ebé maka imi hotu-hotu husu dala barak ona, imi ne'ebé maka akompaña ha'u-nia vídeo oinsá ha'u halo molotov, pasti imi husu ha'u oinsá ha'u halo kreme para hodi tau ba iha molotov nia leten. Ba sira ne'ebé foun, ne'ebé seidauk haree oinsá ha'u halo molotov, cek iha leten, vídeo iha leten ne'e. Oinsá ha'u halo molotov, ne'ebé uza ingredientes rua de'it. I ohin loron ha'u sei hatudu ba imi oinsá halo nia kreme hodi tau ba iha molotov nia leten. Ha'u-nia fuuk mós nakaratak. Ok, iha vídeo ida-ne'e ha'u hakarak fó-hatene ba imi katak ha'u uza mantolun Knorr ualu de'it, tanba sá? Tanba ha'u momentu ha'u halo molotov ne'e, ha'u halo iha Inglaterra, iha ha'u-nia alin nia uma, i nia iha be, saida, forma ne'ebé ki'ikoan, jadi ha'u tenke diminui mantolun. Tanba iha vídeo leten ha'u halo molotov ne'e uza mantolun 12, ne'ebé mak nia sai mai ne'e boot loos, tanba ha'u-nia forma mós iha uma ne'e boot. Se imi-nia forma ne'e ki'ikoan, entaun imi bele uza mantolun ualu, hanesan ha'u halo. Nia cara oinsá halo molotov ne'e imi cek de'it iha be, saida, vídeo leten ne'e, nia cara hanesan, só ke imi diminui de'it nia mantolun ne'e, em vez de 12, imi tau mantolun mutin ualu, masin-midar ualu, mak ne'e de'it. I agora iha ne'e ha'u atu hatudu nia kreme ne'e, kreme ne'e ha'u uza mantolun Knorr ualu, masin-midar ualu, no mós bee ualu. Se karik imi uza 12, entaun bee kanuru 12, masin-midar mós tenke kanuru 12. Ok, mai ita hotu-hotu bá haree oinsá ha'u halo ha'u-nia kreme molotov ne'e, tanba se karik imi la gosta nia kreme ne'e, imi lalika tau kreme ne'e ba iha leten, halo de'it molotov, hanesan ha'u hanorin ne'e mós to'o ona, nia naran katak nia masin-midar ne'ebé maka ita te'in ne'e, tenke barak uitoan para hodi nia bele be, saida, taka hotu ita-nia, kober hotu ita-nia molotov. Ba sira ne'ebé maka halo tiha ona, favór ida komen iha kraik, hi'it liman, dehan katak ha'u halo tiha ona, jadi tiha ona, ok? Tanba iha belun barak ne'ebé maka dehan halo tiha ona sai kapás loos. I ha'u hakarak mós husu deskulpa ba imi, kleur ona mak ha'u foin atu halo vídeo ida-ne'e ba imi. Tuir loos vídeo ne'e ha'u halo tiha ona iha fulan kotuk, maibé tempu mak la iha, belun sira, tempu ne'e araska para mate, buka hanesan daun ne'e. Ha'u buka bá buka mais la hetan, tempu la hela de'it, servisu oan, ne'ebé ha'u husu deskulpa barak, espero que imi komprende. I agora ha'u hakarak imi bele aprende mós oinsá halo kreme ida-ne'e, i depois imi fó-hatene mai ha'u se nia jadi duni ka lae. Keta haluha tuir mós ha'u-nia Instagram iha leten ne'e. Hodi nune'e imi bele kontak langsung, bele mensajen langsung mai ami, ok? Mai ita hotu-hotu hamutuk bá haree oinsá ha'u halo kreme molotov. Ok, kreme molotov nia ingredientes maka mantolun Knorr ne'e ualu. Iha ne'e ha'u uza mantolun Knorr ualu tanba ha'u halo molotov ho mantolun mutin ualu de'it. Depois ita presiza mós masin-midar kanuru han ualu, no mós bee kanuru han ne'e ualu. Se belun sira halo molotov ho mantolun 12, entaun nia Knorr ne'e tenke uza mantolun 12, masin-midar 12, no bee 12. Mai ita bá halo kreme molotov. Primeiru ita fakar bee ba iha sanan ida ou tasu, konforme imi. Depois fakar mós masin-midar kanuru ualu ne'ebé ohin ha'u hatudu. Hotu tiha bele uza kanuru hodi kedok, maibé iha ne'e ha'u doko de'it sanan ne'e, ho depois ha'u husik hela to'o nia nakale. Iha ne'e ha'u uza mós ahi ne'ebé neineik loos, hodi nune'e nia labele mutuk. Hotu tiha, ita komesa baku ita-nia mantolun Knorr ualu ne'e, baku to'o nia nabeen ne'e. Iha ne'e ita baku la'ós tuku tebe. Baku de'it, depois bainhira ita haree ba bee ne'e komesa nakale, hanesan ne'e. Belun sira, hanesan imi haree daudaun ne'e, nia butir-butir komesa sai daudaun ne'e. Iha ne'e ita bele fakar ita-nia mantolun ba. Hotu tiha ita tenke uza kedas koller ou kanuru ida hodi kedok. Tanba sá mak ita tenke kedok langsung nia. Tanba ita la kedok ne'e husi nia tasak tiha, be mantolun ne'e tasak tiha, nia sai hanesan be saida, scramble egg ne'e, ne'ebé di'ak liu ita tenke kedok kedas para hodi evita nia sai scramble egg. Hanesan imi haree daudauk ne'e, iha ne'e ha'u kedok, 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 depois liu tiha kala minutu ida hanesan ne'e, ita haree ba nia kór mós komesa berubah ona. Para hetan kreme molotof ne'ebé maka furak i kapás, ita labele para kedok, ita tenke kedok, kedok hela de'it, to'o ita-nia oin halai, to'o ita-nia liman kabun sira-ne'e mós moras, mas tenke kontinua nafatin. Iha ne'e agora imi haree nia kreme ne'e, kreme ovu ne'e komesa kental daudauk ona, nia kór mós komesa kapás loos, la'ós bee de'it ona. Hanesan agora imi haree daudauk ne'e, nia kental loos. Iha ne'e ita mós komesa bele prepara an hodi hamate ahi, bele kedok tan uitoan lai. Bainhira imi haree ba hanesan nia kental ona i imi koko ba nia gostu ona, entaun bele para. Oke. Ora bem, ida-ne'e molotof ne'ebé mak ohin ha'u halo ho mantolun ualu. Iha ne'e agora ne'e ha'u fakar hela kreme molotof ne'e ba iha nia leten. Tuangkan, ou fakarkan. Fakar. Oh, meu Deus, deskulpa, belun sira. Ha'u-nia maksud ne'e, ita fakar be saida, kreme molotof ne'e ba iha leten. Hale'u tiha molotof ne'e, i depois hodi kanuru ida hodi ajuda para hodi kreme ne'e bele taka molotof ne'e hotu kedas. Hanesan imi haree daudauk ne'e, hanesan ne'e. Molotof iha ne'e nia ki'ikoan loos, tanba ha'u uza mantolun ualu de'it. Mas se imi uza mantolun 12, hanesan ha'u halo iha vídeo molotof nian ne'e, molotof pasti sai mai ne'e boot i kabuar boot loos.